Sevgili seyirciler, Ramazan-ı Şerif'in 12. gününde 12. cüz mukabelemizi inşallah okuyacağız. Dün Yunus suresini bitirdik. Bugün Hud suresinin başından başlayıp Yusuf suresinden de birkaç yaprak okuyacağız inşallah. Rabbim Kur'an-ı Kerim'in tüm bereketini, güzelliklerini evlerimizin içine doldursun, gönüllerimize doldursun inşallah. Efendim, eûzu besmele çekip bugünkü mukabelemize başlayalım inşallah. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam ra. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيظ الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين إن
نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون. من دوني فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. إني توكلت على الله ربي وربكم، ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم، ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا، إن ربي على كل شيء حفيظ. ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ. وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد. وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة، ألا إن عادا كفروا ربهم، ألا بعدا لعاد قوم هود. وإلى ثمود أخاهم صالحا، قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه، إن ربي قريب مجيب. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا، تنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا، وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة، فمن ينصرني من الله إن عصيته، فما تزيدونني غير تخسير. ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية، فذروها تأكل في أرض الله، ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. فعقروها فقال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام، ذلك وعد غير مكذوب. فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ، إن ربك هو القوي العزيز. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين، كأن لم يغنوا فيها، ألا إن ثمود كفروا ربهم، ألا بعدا لثمود. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما، قال سلام، فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة، قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. وامرأته قائمة فضحكت، فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا، إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله، رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت، إنه حميد مجيد.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود ولما جاءت رسلنا لوطا سيئ بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ قالوا يا شعيب وصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود وما نؤخره إلا لأجل معدود يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجدود فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين
وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدونك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا
لنا ولو كنا صادقين وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن واعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجدنه حتى حين ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلني أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون قال تزرعون سبع سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم قال ما خطبكن إذ راودتن يوسف عن نفسه قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق
أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين صدق الله العظيم آمين يا رب العالمين okuduğumuz Kur'an-ı Kerimleri yaptığımız duaları dergah-ı izzetinde makbul eyle. Amin. Ya Rabbi yaptığımız duaları harameyn-i muhteremeyinde yapılıp kabul olunan dualara ilhak ile müstecab eyle. Amin. Kabe'ne yüz sürebilmeyi bizlere de nasip eyle. Amin. Ümreye giden ümrecilerimize ya Rabbi ümrelerini kabul et. Hayırlısıyla vatanlarına avdet etmeleri nasip eyle. Ya Rabbi duamıza icabet edenlerin gönlünde ne varsa her birini kabul eyle. Ya Rabbi verdiğin bütün nimetlere hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Hamdimizi, şükrümüzü kabul eyle. Bu nimetleri üzerimizde daim eyle. Ya Rabbi Ramazan-ı Şerif'in ortasına doğru geldik. Doyamadık ya Rab. Nice Ramazan-ı Şeriflere, nice bayramlara sağlık, sıhhat ve afiyet içerisinde erişebilmeyi bizlere nasip eyle. Amin, amin diyenleri iki cihanda aziz eyle. Amin. Dünya ahiret saadeti nasip eyle. Amin. Gönlünde ne var ise ya Rab, her birini kabul eyle. Amin. Evladımızı saliha eyle. Salli ve sellim ve barik ala eşrafi ve es'adi nuri cemii'il enbiya'i vel mursalin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. On ikinci cüz mukabelemizi okuduk. Duamızı yaptık. Allah kabul etsin. Birazdan sorularımızla, cevaplarımızla, sohbetimizle, özellikle kasideleriyle bizleri mest edecek olan Hafız Alpcan Çelik'le beraber olacağız. Allah'a emanet olun.
Sevgili seyirciler, Ramazan-ı Şerif'in 12. gününde mukabelemizi okuduk, dualarımızı yaptık. Allah'a hamdolsun, Rabbim kabul eylesin. Bugün Hud suresinin tamamını okuduk, ardından Yusuf suresine geçtik. Oradan da 5-6 sayfa kadar okuduk. Ancak bugün aramızda güzel sesiyle bizleri mest eden Hafız Alpcan Çelik yanımızdalar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. İnşallah o güzel sesinizden kasideler dinleyeceğiz. Lütfen sevgili izleyicilerimiz, ekran başından ayrılmayınız. Bu güzel sesten sizler de istifade edersiniz inşallah. Evet, bugün Hud suresi ile başladık. Hud suresinin tamamını okuduk. İçinde Allah'ın birliğine, tevhide inancın, peygamberliğin, ölümden sonra dirilişin ve Allah'a inancın, imanın kazandırdığı nimetleri okumuş olduk. Sabrediniz uyarısına kulak verdik. Hazreti Muhammed'in bir peygamber olduğunu ve uyarıcı olduğunu beraberce hatırlamış olduk. Aklımızı gereği gibi kullanmanın ne kadar önemli olduğunu bu ayetler bizlere hatırlattı. Yeryüzü insanoğluna bir emanettir başlığını unutamıyoruz. Tıbbi dengeyi, tabii dengeyi, tabiat dengesini bizlere sunulan bu nimeti unutmamamız gerektiğini ve bunun dengesini korumak için insanoğlu olarak elimizden gelen ne varsa bunları yapmamız gerektiği bizlere hatırlatıldı. Ahiret azabı, namaz vakitleri ve Allah insanları gidecekleri yolda hür bırakmıştır. Bu başlıklar bu sure için önemliydi. Fakat en önemlisi de Nuh tufanıydı. Nuh tufanı bir baba ile oğlun, peygamber de olsa imtihan içinde olduğunu, evladı ile imtihan edildiğini, fakat bunun gereçlerini, gereklerini Allah Teala bizlere sunuyor. Bakınız, çok kısaca bahsetmek istiyorum. Nuh tufanı insanlık için bir ibrettir. Nuh Aleyhisselam kavmi tarafından yalanlandı. Yeryüzünü su basacakmış. Onun gemisi ayakta olacakmış. Birileri kurtulacakmış. Geri herkes felaketin içinde kaybolup gidecekmiş diyerek inanmadılar. Yeryüzüne emretti Allah Teala suyu yutma diye. Su yeryüzünün tamamını doldurdu. Sadece ve sadece Nuh Aleyhisselam'ın gemisi ve içinde seçkin hayvanat ve bir takım insanlar. Baba oğluna peygamber kimliğiyle değil, bir baba olarak sesleniyor. Evladım, yeryüzü felaketle karşı karşıya. Gel, gel, sen de bin gemiye, bin ve kurtulanlardan ol dedi baba. Ancak babasına şu sesi veriyor. Baba, ben şurada yüksek bir dağa çıkarım, orada kendi kendime bir yer bulurum ve kurtulurum. Dediği an daha cümlesi bitmeden dalga, fekâne minel muğrakîn, dalga bir anda alıp onu götürdü ve o da boğulanlardan olup gitti. Bir baba Rabbine sesleniyor, nida ediyor. Fenâdâ rabbehu. Kâle rabbi innebni min ehli. Ey Rabbim, bu benim evladım, ailemden. Ama ailendendi, neden bunu bırakmadın? Neden evladımı bana bağışlamadın dercesine Rabbine sığınarak sen mutlaka doğrusunu yapmışsındır diyerek Rabbine bunu sorduğunda Rabbi ona cevap veriyor. O senin ailen değildi. Bilmediğin şey hakkında bir şey sorma ey Nuh. Diyerek Allah Teala Hazreti Nuh Aleyhisselam'a bu hususta karşılığını veriyor. Bir peygamber çocuğu da olsak Allah'ın adaletine, Allah'ın bilgilerine, Allah'ın bize sunduğu imkanlara nankörlük edersek biz de dalgaların arasında gidenlerden oluruz. Allah'ın birliğine iman, Allah'ın verdiği nimetlere iman ve bunlara göre hayatımızı tamamlamamız bizim sonumuz, güzelliğimiz, necatımız olacaktır inşallah. Sonsuz alem için sonu olan hayatı iyi değerlendirmeyi birbirimize tavsiye edeceğiz. Evet efendim, bugün Ramazan-ı Şerif'in 12. günü ve sizlerle önce sizlerin sorularını değerlendirmeye başlayacağız. İlk sorumuz, efendim Ramazan-ı Şerif ayında
vücudumuzdaki tüyleri temizlememiz orucumuzda, oruç vakti anında bir sıkıntı doğurur mu? Evet. Oruç anında çok çok lüzumu olmadığı sürece temizliğimizi o saatleri bırakmayalım. Ancak yine de orucumuza herhangi bir sıkıntı doğurmaz efendim. Tabii ki zihinde soru işareti olmaması için iftar saatinden sonra özel temizliklerimizi yapmamızda fayda vardır efendim. Peki ölüler için oruç tutulur mu diye bir soru gelmiş bir kıymetli izleyenimizden. Ölüler için oruç tutulmaz. Ancak oruç tutarsınız, tuttuğunuz orucun sevabını, mükafatını daha önce bu hayatta yaşamış, ancak aramızdan ayrılmış bir büyüğümüz veya evladımız için ya Rabbi bunun sevabını ben ona hediye ediyorum. Lütfen kabul buyur diye dua ederseniz Rabbim kabul eder inşallah. Efendim 13 sayısı uğursuzluk mu getirir? Efendim bizim dinimizde de, kendi kültürümüzde de 13 sayısının bize herhangi bir uğursuzluğu yoktur. Bu başka inanışlardan, başka hayatlardan bize aktarılmış olabilir. Lütfen böyle rakamlara, bu çeşit inanışlara kendimizi kaptırmayalım. 13 rakamı değil, bütün rakamların bir kıymeti, bir değeri vardır. Kainat bir sistem üzerine yaratılmıştır. İnsanoğlu da bu sistemin içerisindeki en sırlı, en gizemli, en değerli varlıktır. Bizi hiçbir sayı alaşağı edemez. Onun için rakamların arkasına gizlenmesin kimse, rakamların altında da kimse kalmasın. Biz rakamların üstünde kainattaki en değerli, en kıymetli varlık olarak yaratıldık. Rabbim inşallah bu güzelliğimizi bilen, en güzel surette yaratılmış olma vasfımızı taşıyabilmeyi bizlere nasip eylesin. Evet kıymetli izleyenler, bu güzel Ramazan gününü şöyle bir şenlendirelim. Güzel sesli hafızımızdan bir kaside dinleyelim. Ruhum sana varlık, sana hayrandır efendim. Bir ben değil alem sana hayrandır efendim. Ecram felek levh-i kalem mest-i nigah darına aşık, didarına aşık, ulu yezdandır efendim. Mahşer senden medet ister. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Rahmet diyen alemlere aşkınla buradan nar gibi tütmekte bu kalbim. Sensiz bile cennet bana hicrandır efendim.
yüce fermandır efendim. Kıtmirinim ey Şah Resul, kovma kapından asilere lütfun, yüce fermandır efendim. Medet ya tabib el kulub. Allah kabul etsin. Ağzınıza sağlık. Kıymetli izleyenler, hafızımızdan biraz sonra inşallah yine kaside dinleyeceğiz. Ancak yine sizin sorunlarınızla devam etmeye çalışıyoruz. Ramazan-ı Şerif mübarek bir ay. Orucuyla, teravihiyle, namazıyla, tüm güzelliğiyle devam ediyor. Evet, orucun büyük bir kısmını uykuda geçirmek caiz midir? Efendim, bunu kısmen sizinle paylaşmıştık. Yine sizinle böyle bir değerlendireyim. Bu sene Ramazan ayı yaz ayına geldi ve günler uzun. Tabii ki öğlenliğin bir kaylule yapmanız, öğlen uykusuna kaylule deniyor. Böyle bir yarım saat, bir saat gibi bir zamanda dinlenmek vücudu yineler, vücudu gerçekten dinlendirir ve tekrar yeni bir gün başlamış gibi zinde olursunuz. Bunu sadece oruçta olduğunuz için değil, imkanlar el verdiği sürece yapmakta fayda var. Çünkü yapan kim? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu uygulayandı. Hem de sünnettir. İşte güzel bir sünneti uygulamak için bahanemiz var. Ancak öğlenden sonra yatıp akşam saat 6.30-7'de kalkarım. Zaten toparlanana kadar da ezan da okunur. Böylece rahat bir oruç geçiririm demek doğru mudur? Efendim, orucun güzelliğini uykuya bırakmış, o meşakkatli aç kalarak, Allah için ayakta durarak ibadeti geçirmenin hazzını yaşayamamış olursunuz. Tavsiye edilen gün ortasında bir yarım saat, bir saat kestirmek, ondan sonra güne devam etmektir. Rabbim inşallah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Sevabı azalır mı? Azalmaz efendim. Ama gönlünüz bilir. Sizin içinizdeki, gönlünüzdeki, kalbiniz size yaptığın doğru diyorsa zaten doğrudur. Yanlış diyorsa o da zaten yanlıştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir gün soru sorulduğunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın cevabı çok manidar. İstefti kalbek, kalbine sor. Kalbine sor diyor. Resuller Resulü Efendimiz kalbine sor deyince onun verdiği fetva, onun verdiği cevap senin için en doğru cevaptır. Hepimiz vicdan sahibiyiz. Kendimizi bulduğumuz, ruhumuzu bulduğumuz, gerçekleri bulduğumuz yer neresi? Ana mekanizmamız kalbimiz. Ona güvenelim. Tabii ruhumuza, gönlümüze estiği gibi de hayatımızı suyun akışına bırakıp kendimizi felakete sürüklemeyelim. Evet efendim. Zekat ne zaman verilmelidir? Zekat ne zaman verilmeli efendim? Bir kimse zengin olduğu gün, nisap miktarına eriştiği gün zekatını vermekle mükelleftir. Herkes Ramazan'da mı zengin oluyor? Senenin ortasında zengin olan yok mu? Bir ticaret yapar, beklemediği bir kazancı elde eder. Allah hepimize hayırlı ve helal kazanç nasip etsin. O kazancı elde ettiği an zekatını vermekle mükelleftir. Ancak Türkiye'de ve dünyada alışılagelmiş olan nedir? Ramazan ayında daha çok sevabı var diye böyle zekat hesabını Ramazan'dan Ramazan'a yaparlar. Keşke bu nisap miktarına ulaştığı gün sene içerisinde herkes zenginliğe ulaştığı an imkanı olan verse. Böylece zenginlerden fakirlere doğru bir akış olur. Böylece fakirler ortalıkta dolanmaz, sıkıntıya düşmezler. Devlet de, millet de, herkes rahat olur. Zaten güzel ülkemizin güzel insanları zekat müessesesini
verme işlemini, hayır hasenat müessesesini çalıştırmamış olsalardı, geçmiş yıllarda sıkıntıya düşebilirdik. Neden? Biz Allah için veriyoruz. Verdiğimiz an ne oldu? Hep beraber zor günleri paylaşmış ve zor anları da geçirmiş olduk. Allah zengin olan, hayır hasenat sahibi insanımıza hayırlı işler, güzel günler nasip etsin. Vermek kolay değildir. Vermek, verebilmek kolay değildir. Allah verebilen olmayı bizlere nasip eylesin. Evet, şimdi de sizlerin soruları varsa sizlerden sorularını alabiliriz. Sorularınızı alabiliriz. Buyurun. Hocam hayırlı Ramazanlar. Sağ olun. Sağ olun hocam. Üzerinde Allah yazan kolye ile lavaboya girmek günah mıdır hocam? Günah değil efendim. Günah değil. Sizin her tarafınızda Allah yazıyor. Gözünüz Allah diyor, burnunuz Allah diyor, bütün azalarınız Allah diyor. Ama tabii ki böyle bir yere girerken onun üzerini birazcık örterek girmenizde fayda vardır. Madem ki bu kadar kıymetli bir şeyi taşıyorsunuz, sizi nazardan koruduğuna inanıyorsunuz, buna bir inancınız var, bir niyetle takmışsınız onu buraya. Onu öyle yere girerken gizleyerek girmenizde fayda vardır. Evet, buyurun mikrofonu uzatalım lütfen. Hocam bir başkasına borç olarak verdiğimiz paranın zekatını, fitresini vermemiz gerekiyor mu? Evet. Başkasına borç olarak verdiğiniz para onda daha size gelmedi tekrar geri. Evet. Onun zekatını vermeniz gerekiyor mu? Evet hocam. Efendim o paranın size gelme ihtimali yüksekse, elinizde hissediyorsanız onun zekatını vereceksiniz elbette. Yani şöyle yapalım efendim. Bakınız bu hep gündem oluyor. Tam zekat verme mevsimine geldi mi yatırım yapsam, borca girsem yine de zekat verecek miyim aklıma geldi bu soruyu sorduğunuz an. Efendim zekatını veren malını tezkiye eder. Kırkta birini vererek aradaki fakir fukaranın hakkını vererek malının daha da artmasına vesile oluyorsunuz. Sizin bütün birikiminiz, bütün zekata tabi olan mallarınız, buna ilaveten bir de elinizde olduğunu düşündüğünüz o emanet para, onu da hesaplarsanız siz kazanırsınız. Bir de şöyle bir şey var, onu da paylaşalım. Efendim biz birisine borç verdik ama o insan battı ve çok zor durumda. Biz ona verdiğimiz parayı zekatımıza sayabilir miyiz? Sayabilirsiniz tabii. Tam yeridir. Tamam mı? Ve kendisine söyleyeceksiniz. Efendim biz sana verdiğimiz parayı zekat olarak veriyoruz. Bu şekilde kabul buyur inşallah de kapatın. Efendim zekat değil de borç verdiniz. Karşıdaki insan da vermiyor. Ancak siz o parayı almadan da duramıyorsunuz. Kendinizi aldatılmış hissediyorsunuz. Hayır, böyle değerlendirmeyin. Kalbiniz rahatsa, mal, mülk imkanında sıkıntınız yoksa, Rabbim sen biliyorsun, ben emanet borç istedi, verdim. Ama ödemezse de sen bilirsin. Çünkü ayette sabittir efendim. Kim bir kimseye borç verirse, Allah'a borç vermiş gibidir. Öyle olduğu an, Allah onu kat kat artırarak kendisine verir. Akıllı olacak. Müslüman insan akıllı olacak. Maddi yatırımını da, manevi yatırımını da yerinde yapacak, kararında yapacak, sabırlı olacak ve Rabbine tevekkül edecek. Uyanık olacak ve dikkatli olacak. Evet efendim. Biz teşekkür ederiz. Başka sorusu olan var mıydı efendim? Mikrofonu verelim lütfen. Buyursunlar. İyi Ramazanlar efendim. Hayırlı Ramazanlar. Buyurun efendim. Kürtaj yapmak günah mıdır? Kesinlikle günahtır efendim. Kesinlikle günahtır. Allah'ın vermiş olduğu bir canı kimsenin almaya, aldırmaya hakkı yoktur. Allah bu durumlardan bizleri muhafaza etsin inşallah. Evet, bu tarafta sorusu olanlar varsa buyurun. Hayırlı Ramazanlar hocam. Hayırlı Ramazanlar. Bir ailede çocuklar mağdursa, ekonomik zorluk çekiyorsa o ailenin büyükleri, anne veya babanın haca gitmesi ne kadar sağlıklı, ne kadar doğru diye soruyorum. Evet. Hacca
gitmeye elverişli ise yetişkinler, anneler, babalar ve yıllarca bunun hasretini çekip parasını biriktirmiş ise, evladım evlenmedi, çocuğumun daha askerliği var, hele çocuklarıma bir yuva yapayım, bir dükkanlarını açayım da, onun sonu yok efendim. Dükkan da bitmez, çoluk çocuk da bitmez, torunların üniversitesi gelir, o gelir torunun evliliği devreye girer, öteki girer, hacca bir türlü sıra gelmez. Sağlık, sıhhat yerindeyken burada evlatlar annesini, babasını hacca göndermek için gayret içinde olmalı. Bu farz çünkü. Adam 30 sene parasını biriktirmiş, ince 30 sene sonra hacca gidecek. Baba, biz bu kadar sıkıntıdayken sen hacca nasıl gidersin? Olmaz. Ancak şunu söyleyebiliriz. Evladı hastadır. Hasta olduğu halde bakıma muhtaçtır. Buna rağmen gidiyordur. Onlar tartışılır, konuşulur. Ama el ayağı tutan çocuklar asgari ücrette bile çalışsalar, borcun içinde bile olsalar, anne babanın hacca gitmesine mani bir hal yoktur. Ben burada anne babaya değil, çocuklara sesleniyorum. Lütfen annenizin, babanızın hacca gidişine mani olmayın. Bu sorunuzda şu soru geldi aklıma. Bazı anne baba, herhangi bir tanesi ölüyor, baba yalnız kalıyor, anne yalnız kalıyor. Annesine bir babayı layık görmüyorlar, babaya da bir hanımefendiyi layık görmüyorlar. Adamcağız ömrünün son dönemini sürünerek geçiriyor. Gelin bakmaz, çocuk ilgilenmez. O yaşlılık halinin verdiği zahmeti, sıkıntıyı kimse görmez, perişan olur gider. Yine burada çocuklar devreye giriyor. Yok mirası ortak olacak, yok o iyi kadın değil, yok o iyi olsaydı evlenirdi, buralara kadar düşmezdi diyerek babalarının mutluluğuna, annelerinin mutluluğuna mani oluyorlar. Bu da parantez içerisinde, sorunun içerisinde bir soru olsun, bunu da paylaşmış olalım. Efendim hayat her şeye rağmen paylaşmakla güzel olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını bir incelesek, kimseyi bekar bırakmak istemez, kimseyi olduğu yerde durdurmak istemez. Herkesin manevi bakımdan, maddi bakımdan ilerlemesi için teşvik eder, destek olur. Hayatta da bunun uygulayıcısı olurmuş. Evet, isterseniz bu kadar sorulardan sonra inşallah bugün Ramazan-ı Şerif'in 12. günü. 12. günde her gün yaptığımız gibi duamızı yapalım. Ramazan-ı Şerif'in 12. gün duasını hep beraber siz izleyicilerimiz televizyondan, ekranın başından, olduğunuz yerlerden, biz de buradan Rabbimize şöyle bir münacatta bulunalım. Amin. Allahümme zeyyinni fihi bis-sitri vel-ifaf vesturni fihi bilibâsil-gunû'i vel-kifâf vahmilni fihi alel-adli vel-insâf ve âminni fihi من كل ما أخاف باسمتك يا اسمة الخائفين آمين اللهم Bugün de örtü ve iffetle beni gizle, beni ziynetlendir. Bugün kanaat ve elde olana yetinme libasını bana giydir. Beni bugün de adalet ve insafa sevk et. Sevk et ki korktuğum her şeyden beni emniyete al. Koruma ve ismetinle ey korkanları koruyan Rabbim, duamızı kabul eyle. Amin. Allah kabul etsin. Efendim, şimdi sorularımıza devam edebiliriz. Buyursunlar. Hayırlı Ramazanlar hocam. Hayırlı Ramazanlar şimdi, efendim. Bayağı bir zamandan beri bakıyorum. Sofra bezinde yemeği yiyip ekmek kırıntılarını balkondan, camdan aşağıya döküyorlar. Bu benim çok zoruma gidiyor. Günah diye düşünüyorum. Evet. Çiğneniyor. Efendim, sofra bezini
hiçbir zaman evin içerisinde herhangi bir noktaya bile serpiştirmeyin. Bir defa ekmek kırıntılarını asla sofra bezinde bırakmayınız. Artık birçoğumuz masada yemek yiyoruz ya. Biz camdan aşağı bu şekilde sofra bezini sarkıttığımız, salladığımız an aşağıdaki insanların kafasının üstüne düşme ihtimali çok yüksek. Bu bir defa kul hakkına zarar. Bir, gün içinde olsun, akşam saatlerinde olsun herhangi bir yere bir şeyi serpiştirmek hoş değildir. Ondan sonra böyle değişik haller geliyor başınıza ve bu soruları çokça sormaya başlıyorsunuz. Sizin hoş görmediğiniz gerçekten olması gereken şeydir. Bizim insanımız sabahın erken saatinde kapısının önünü bile temizler. Asla komşusuna zarar vermez. Çünkü bilir ki komşuluk neredeyse, komşular birbirinin neredeyse şefaatçisi olacaktı buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O kadar önemlidir. Komşu haklarına riayet açısından lütfen böyle şeyler yapmamaya gayret edelim. Teşekkür ediyoruz. Evet, biraz da sizin sorularınıza cevap vermeye çalışalım. Çocuklar anne babanın yanında uyurlar mı? Yani anne babanın yatak odasında anne babasıyla beraber uyuyabilirler mi? Bülü çağına kadar anne babalarının yanında kalmaları olabilir. Ancak bülü çağından sonra ne olursa olsun özel mahrem olan yatak odasına girmeleri, yetişmeleri açısından, sağlıklı olmaları, sağlıklı birey olmaları açısından elbette dini açıdan da doğru değildir. Çünkü uygulama sabittir. Çocukların anne babanın yanına gelmeleri, aynı yatakta uyumaları yetişkin birey olarak asla hoş görülmemiştir. Buna dikkat ediyoruz millet olarak, toplum olarak elhamdülillah. Ama bazen bilmeyenler olabilir. Bunu da buradan duymuş olsunlar. İnşallah bu şekilde değerlendirelim. Göze damla damlatmak orucu bozar mı? Bozmaz. Mümkünse iftardan sonra kullanarak zihnimizde soru işareti bırakmamış olalım efendim. Evet, bağışlanmayacak günahlar nelerdir diye bir soru gelmiş. Bağışlanmayacak günahlar nelerdir? Şirktir efendim. Bugün ben Allah'a inanmıyorum, Allah'ın varlığına da inanmıyorum diyen insan bile ölmeden önce ben Allah'ın birliğine inanıyorum, tevhide inancım vardır der, kurtulur. Örnek kimdir? Sahabe-i kiram. Hazreti Ömer başta olmak üzere sahabe-i kiramın birçoğu önce Allah'a şirk koşuyorlardı değil mi? Sonra iman ettiler. Sonra Allah'ın birliğine, peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem olduğuna iman ettiler ve ondan sonra hayatlarına devam ettiler. Bugün inanmıyorum diyenin bile yarın inanıyorum deme ihtimali yüksek olduğu için şirk üzere ölürse, evet, şirk üzere Allah'ın birliğine inanmadığım, Allah'ın birliğine inanmıyorum diyerek ölmüşse onun günahı kabul edilmez. Onun, evet efendim, bağışlanmayacak günahların başında şirk var ve o zaman Allah'ın birliğine inanmamışsa, o şekilde ölürse affedilmeyeceklerden olur. Şimdi, Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi güzel sesiyle bizleri mesteden ve inşallah tekrar gönüllerimizi coşturacak olan Hafız kardeşimize mikrofonu veriyoruz. Buyursunlar efendim. Sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim, sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim, bir ben değil alem sana hayran diye sevdim, bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Mahşerde nebiler bile senden
Rahmet ister mahşerde nebiler bile. Senden medet ister gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Gönlün oldu şevkından boyandı. Nasıl bilmem bu hicrana dayandım ya Resulallah. Ezel bezminde bir figan. Cemalinle ferahlaket ki yandım ya Resulallah. Ya Resulallah yanan kalbe devasın. Muhammed Mustafa'sın sen. Cemalinle ferahlaket. Cemalinle ferahlaket ki yandım ya Resulallah. Medet ya Erhamer Rahimin. Medet ya Erhamer Rahimin. Merhamet edenlerin en merhametlisine Rabbimize sığınıyoruz. Allah razı olsun. Ağzına sağlık. Güzel okudun. Biz de feyiz bulduk efendim. Efendim, Ramazan-ı Şerif'in 12. gününde bugünkü konumuz hurafe. Hurafe, akla ve fikre aykırı olan, hiçbir temeli bulunmayan batıl inançlar ve bunların uygulamalarıdır. Hurafe, hepimizin dünyasında bazı soruları, bazı halleri vardır. Ve bunlar için başvurduğu yöntemler veya şunları şunları yaparsan şundan kurtulursun diyerek uydurduğumuz, belki de onlarca yıldır süre gelen bazı alışkanlıklarımız vardır. Mesela hamileyken saçını kısaltan kimsenin
ömrü kısalır mı? Lüzum geldi, hamileye sıkıntı verdi, ben saçlarımı kestirmek istiyorum dedi. Yok, kestirme, kestirirsen ömrün kısalır. Yahu, ömrümüzün kısalığı, uzunluğu Rabbimizin tayinine, kaderin takdirine veya bizim herhangi bir kaza olasılığı ile hayata elveda deyişimize mi bağlı, yoksa saçımızın tenine mi bağlıdır? Yok efendim, böyle bir şey yok. Bu inanç içerisinde olanlar varsa lütfen kurtulsunlar. Kara kedi uğursuzluk mu getirir? Peki beyaz kedinin ne günahı var efendim? Beyaz kedinin ne günahı var? Bütün kediler güzeldir. Bütün hayvanlar güzeldir. Ve onlar bize karşı sorumlu değil. Biz onlara karşı sorumluyuz. Onların ibadet etmek, hayır hasenatta bulunmak, onların bize bir şeyler yedirmek gibi bir mecburiyetleri yok. Ebu Hureyre, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en gözde sahabilerinden, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan en çok hadis rivayet edenlerden, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam neredeyse gölgesi olan sahabi. Evet, Ebu Hureyre ne demek? Kedilerin babası demek. Bütün kedilere, bütün kediciklere hizmet eden, onlara babalık yapan bir sahabi. Biz örnek kimi alacağız? Ashabiken nucum, benim sahabem gökteki yıldızlar gibidir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına ve onun hayatını en iyi yaşamaya çalışan sahabe-i kirama bakacağız. Öyleyse kedinin karası, beyazı, Van kedisi olmaz. Kedilerin hepsi güzeldir ve hayvanlara ne olur değer verelim. Onların birçoğu zaten bize hizmet ediyor. Bazı zararlı hayvanları yine onlar yiyorlar bizim için. Allah hiçbir şeyi başıboş yaratmamıştır. Ve hepsinin yaratılış gayesi vardır. Evrimi vardır. Bunları gerçekleştirirler. Onlar da bizim gibi doğar, yaşar ve ölürler. Biz o zerraat gibi gözüken karıncaların bile hesabını vereceğiz. Bizim ecdadımız yapmamış mı? Aya zincir takmışlar ki yürürken adım attıklarında ses yapsın da karınca varsa kaçsın diye. Bu kadar hassas olmuş bizim atalarımız, büyüklerimiz. Bu da bir bilgi olarak zihnimizde kalmış olsun inşallah. Köpek uluduğu eve ölüm mü getirir? Efendim köpekler sabah seher vaktinde ayakta olur, o zaman da ulularlar. Ne yapacağız? Aslında sabah vaktinde ayakta olup namaz kılmak, zikretmek, dua etmekle mükellef olan bizler, yatakta, gaflette, uykuda oluyoruz. Onlar ayakta olup Allah'ı tesbih ediyor kendi diliyle. Şöyle seher vakti bir kalkın, namazı kıldıktan sonra yatmayın da pencereyi bir açıp bir kulak verin Allah aşkına. Bütün hayvanlar, ağaçlar bile şöyle sallanıyor. O bile bir ahenkle Rabbini tesbih ediyor. Bütün hayvanlar kalkmış, ötüşüyorlar. Birbirlerine muştuluyorlar. Bir bakın, bir bakın efendim, bir bakalım. Sabah namazında şöyle bir açın, seher vaktinde. Geceliğin susuyorlar, gözlerini kapatıp uyuyorlar. Tam seher vakti, hepsi birden. En suskun hayvan bile o saatte bağırıyor. يُسَبِّحُ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ Yeryüzünde de göklerde de her şey Allah'ı tesbih eder. İşte bunun en güzel örneği, en güzel duyacağınız saat seher vaktidir. Evet, gece tırnak kesmek mekruh mudur? Günah mıdır? Efendim, geceliğin ihtiyaç olur. Bir programa gideceksinizdir. Unutmuşsunuzdur tırnaklarınızın uzun olduğunu. Efendim, mekruhtur kesme. Hayır. Toplumun içine gidiyoruz. İnsanız, birbirimizin aynasıyız. İnsanlar arası ilişki gereği tırnağımızı kesmek durumundayız. Tabii ki tavsiye edilen sabahleyin kesmektir. Kestiğimiz tırnaklarımızı bir yerde toplayıp
camdan aşağı atıp milletin kafasına bırakmak değildir. En güzeli onu bir yerde toplayıp çöpe atmaktır, mümkünse yakmaktır efendim. Bu güzelliklerimizi annelerimiz Allah ellerine dert vermesin, gönüllerini sıkmasın. Bizlere daha çok küçük yaşlardayken öğretiyorlar parmaklarımızı nasıl törpüleceğimizi, nasıl keseceğimizi. Temizlik imanın yarısı ise bunu yaparken de güzel yapmamız gerekir. Evet, bunu inanan inanmayan herkes yapıyor. Bir husus, makas. Makası bir kişi verirken diğer ele verdiğinde uğursuzluk mu olur? Makası ver diyorsun, alıyor yan tarafa koyuyor. Oradan al. E mübarek, ben oradan alırdım zaten. Onun için makas değil, bıçak da verseniz, Bismillah deyin, verin. Karşıdaki de Bismillah deyip alsın efendim. Allah hurafelerden, hurafe olan bütün durumlardan bizleri muhafaza etsin. Evet efendim, Peygamberimiz, Efendimiz aleyhissalatu vesselam Taif'te bir dua yapmış. Bizim öncümüz, önderimiz, rehberimiz kim? Alemlerin sultanı Hatemül Enbiya Efendimiz aleyhisselam. Onu inşallah yapacağız. Amin. Allah'ım, kuvvetimin tükendiğini sana arz ediyorum. Gücümün azaldığını, insanların gözünde küçük düştüğümü sana şikayet ediyorum. Ey merhametlilerin en merhametlisi, sensin ezilmişlerin Rabbi, sensin benim Rabbim, beni kimlerin eline bıraktın? Bana gattarlık yapan, bana gattarlık yapan yabancıların eline mi? Yoksa devamı ipotek edecek bir düşmana mı? Eğer sen bana gücenmedinse, kesinlikle bunları aldırmıyorum. Lakin iyiliğin beni rahatlatacaktır. Senin nuruna sığınırım ya Rab. Dünya ve ahiretimi kurtaracak nuruna, gelecek gazabın bana ulaşacak öfkenden kaçıp kurtulacak bir sığınak arıyorum. Sana sığındım. Yeter ki razı ol. Güç ve kuvvet sendendir. Yalnız senden. Allah'ım kabul eyle. Allah dualarımızı kabul eylesin. Güzel sesiyle, terennümleriyle bizleri sevindiren, coşturan Hafız Alpcan Çelik kardeşimize teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ederim. Allah o güzel sesini daim kılsın, bir nur gibi kılsın inşallah. Efendim, bugün 12. cüzü okuduk. Allah nasip ederse yarın aynı saatte sizlerle Ramazan-ı Şerif'in 13. gününde 13. cüzü okumak üzere bekliyoruz. Rabbim mukabelelerimizi, dualarımızı Ramazan-ı Şerif hürmetine kabul buyursun. Allah'a emanet olun.